Давайте рассмотрим падежи в башкирском языке. Төп килеш, именительный, отвечает на вопрос «кто?», «что?». Кем, нимә, нимә, что, ялан, поле. Эйәлек килеш, кемдең, нимәнең, кого, чего. Нимәнең, яландың, чего, поля. Төбәү килеш, кемгә, нимәгә, кому, чему. Чему полю, нимәгә, яланға. Төшем килеш, кемде, нимәне, кого, что. Нимәне, яланды, что поле. Урын-ваҡыт килеш, кемдә, нимәлә, яланда. У кого, у чего. Сығанаҡ килеш, кемдән, нимәнән, яландан. Падежи в башкирском и русском языке не совпадают.